coba kisi. Woi, do, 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 do. Ngilu cang. Ané yén pang maan mudah tapi mulus. Oh. Ané to ané aji 500 to kurisin. Ada ngalih produk luar negeri. Apa ada, Pok? Tuung. Mau beli laptop aku, Mak Li. Tuh, kékéné untuk Ke peken, ke peken, jani madagang, madagang, Mbak. Ih, kenapa kamu suriak-suriak, penabuh? Yé, ke peken beli jaja begina beli bubuh ke pejaten. Titiang demen dadi pregina penabuhnya ganteng-ganteng, tepuk tangan untuk penabuhnya dumun. Oh, pi Déwa Ratu, tumbén yang aturang ayah ring Pura Samuan Tiga. Oh, kadi rasa kayang penontonné konyang soroh atu tugel kemo tugel ngauh, ha? Tapi sing kéngkén kéweh yang didagang dari bajang jegég. Oh. Ih, kenapa kamu surya-surya gitu? Jangan surya-surya sama wanita ilfil tahu. Aja, oh, kéweh yang madagang, oh, ngelah yang nyama ajak dadua, inan jegég, inan bajang, kéwala seninan bangun semeng-semeng, oh. Yén jaman pidan, jaman jani nak melénan sané mau melénan pi. Yén jaman pidan, bajang-bajang truna-truna, yén semeng-semeng tapi nyemak nyampat ngepel, madagang ika patut luir léné. Yén cara jaman jani, bajang-bajang truna-truna, yén semeng-semeng tapi nyemak HP. Semeng nyemak HP, peteng nyemak HP, tengah nyemak HP, kayang pedagang, kayang lemah nyemak HP. Hah? Jadi paksa tiang, tiang jadi dagang tuh biasa. Oh, ija nyama, lah ya. Iya. Lah ya. Nah, betul. Iya, jadi kamu mau ada yang lain, kalian apa? Baik, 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 baik. Lah, lah. Eh, eh, pedagang, jadi pedagang, sebentar lagi. Eh, ada kalian-kalian. Baik, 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 baik. Punya kuda nih. Baik, tapi baik, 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 baik. Eh, kalian jangan, kalian, kalian jangan. Yang kuda nih, yang kuda nih. Kemai baru bangun. Tawang mau pedagang ya nih. Ah, yang coba bang ada kamera nomor 1 aja. Eh, eh, Pak, jangan bodoh, nih ngomong kamera, mau bodoh, aduh. Eh, baik. Eh, mau foto, malu mau foto. Mau foto? Sini baris. Ayo. Eh, tambah bencong. Eh, jangan ngawak-ngawak orang gitu. Ah, jadi. Eh, jangan pada bencong. Salah, eh, kita tuh bukan bencong, anjir. Ya, bencong apa? Salah, salah. Salah, eh, aku ini cewek spesial, kamu tahu nggak? Spesial. Cewek spesial. Ah. Perbedaannya kayaknya mau cewek spesial. Nawang spesial. Kayaknya tuh. Taén beli martabak. Taén. Martabak telur taén. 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 Spesial. Ada spesial. Taén. Taén. Kuda taluh nih. Dua. Empat tuh. Cek. Cek. Ah, nggak bisa. Cang mara lo asli. Hah? Cang mara lo asli. Ah, masa? Iya. Apa bedanya lo asli? Apa tuh perbedaannya, Cang? Ini tukang kendang. Ini cewek ini. Ya. Biar percaya aku cewek lo. Iya, iya, aku cek aja, nak. Iya. Iya, aku bisa dicek, aku bisa dipegang. Kamu bisa nggak dipegang, ya? Aku bisa dipegang. Ya, coba pegang. Jangan kamu kayak gitu. Eh, ini nggak ada apa-apa nih, nggak ada apa-apa nih. Engken. Ini nggak ada apa-apa nih. Ye, eh, lo, lo nggak ada apa-apa, coba naik cingak. Eh, ini boleh, boleh, boleh. Ini kan ngaba maman kambing. Jangan maman kambing. Yé, né madan kangkung. Kangkung apa? Kéto layu, kéto ada kejang, né, boleh nak yang ada laklak. Ada laklak. Saya tak ada laklaknya. Né, laklak, né, né. Coba, coba. Pak Toleh. Adi kayaknya pada-pada laklakné. Nih, yang puan-puan itu dah tahu. Ini masa? Yang puan-puan itu dikecerotin gula sedikit saja. Contoh. Baik, baik. Mau beli laklakku, Mak Li. Duh, kékéné untuk dagang, jak teman ya, sana nama belanja. Eh, aku naik beda, aku kan. Melek apa ke dagang lu, ha? Ini yang tuh solo umbi-umbian. Oh, umbi-umbian. Alam banget. Ada kayaknya cara kejang niki. Wih, wih, multifungsi kan jang ini, ya. Bentar dulu. Pas dimasukin kok anget gitu rasanya. Eh, aku kok nggak bisa dimasukin? Coba. Eh, Pak Toleh malu nak dagang apa? Ada nak gini caranya main. Enggak malu Pak Toleh, main. Toleh, Toleh. Nih. Enggak tuh. Dia suara umbi-umbian. Lihat nih. Tuh. Apa tuh? Ada keriput. Mana keriput? Itu ada keriput umbinya. Ini bu produk bagus nama. Apa produk bagus? Kita muncul di selam saja nih Ratu Betara ulang hati kan. Ulang kita mau pedagang keriput-keriput kita ada itu ada kita dagang mau eh. Eh, siap pemutnya. Ini ada produk Indonesia nama. Adi bisa ngorang gitu? Kadang orang produk Indonesia, anak produk Indonesia, anu nak kencang-kencang tuh, dia keriput layu saja. Gampang. Kita kena kencang. Hah? Ini ada aturan nih. Keke tuh. Yang kena kencang, coba ini ada main. Kamu? Ba. Pas kencang nih, pas makan nih. Ya, pas kencang, pas makan nih. Keke suruh tong nih. Harus jujukan. Nih, di sini. Dijujukin. Oh, harus diputar keke dulu ya? Iya. Oh. Pang aluh nyelepang ke bibie. Oh, ané-ané layu-layu tuh pang aluh nyelepin ke buutnya. Buut bibenya. Bibie. Tes. Tes. Coba. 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 Aku yang, kan lo tadi bukan dia. Ah, aku malu. Iya. Coba. Iya, coba. Tes. Tes. Yang sampai ngambil. Nah. Ah, aku malu. Nah, ganti nih pas dawa, nah. Nah, ganti, ganti, ganti. Bibihku kan cenik, bibih jangan cenik, cenik. Coba, tutup, tutup muka malu, tutup. Ini. Eh, geli aku lah, jangan ngomong kayak gitu, malu tau. Aja kamu, anjir. Eh, apa nenek, nah? Eh, jangan gini, itu pucuknya batang, aku nggak mau. Saya nggak mau, nggak ubi. Coba nyi, ah, coba nyi, ah. Eh, kayak, wah. Incang nak sing kanggo dagang ubi, produk lokal. Ada, ada produk luar negeri. Apa ada kok? Tuung. Gede kali, anjir. Iya, iya, ada tuung, luung, oh, lagi yang lalapan. Coba aku pegang. Coba di siang nak tuungnya. Tapi kalau kamu yang pegang kok beda ya, kayaknya? Ada kena mana luung? Aduh. Apa teko nih? Apa teko? Apa teko? Nyeng ngelebang gulung packing tadi di pekan nih. Eh, kamu jual anomali. Hah? Ini anomali. Bukan aku yang jual, dia bencongnya yang jual. Ah, anomali ini. Asal anomali itu keke. Ini tuung-tuung sahur. Kok tuung sahur? Tuung sahur. Eh, lo. Apa, Bli? Nemek, nemek, aku. Jam kuda nih? Iya. Jam 1. Jam 1. Adi ja. Dong, iya. Adi ja makake kan lo pedagang, pedagang, eh. Makake kan lo apa? Eh, keke tuh. Nih, jani nakal ada kunjung. Eh, ngomong nah. Ngomong tuh, keke. Pak Cepok, ah. Ngomong, ngomong. Baik, itulah persembahan tadi dari. Iya, weh, mantri pasar, kene. Iya. Woi, ini dagangnya di Bagan mana aja? Woi. Ini jegég-jegég dagangnya. Halo, Pak Man, Pak Man. Makin dumun. Tiang adi sing mandung dagangan di sang adi gelas. Pak, niki Pak kemasan, Pak, beling-beling dagang, Pak. Kemasan wénten kangkung, wénten tuwuh. Nén malu, nén malu mula uyut ini di pekan, oh. Oh, yang sepi di semua, eh. Sing. Nah, lemah. Lemah né. Eh, Pak Man, Pak Man, Pak Man. Apa Pak Man né? Mantri, mantri. Apa mantri? Ayo, Om, Om, ayo, Om. Mantri pasar kan? Oh. Kan benar. Pak Man beli. Salah. Kenapa? Pasar, pasar, gitu aja. Adi pasar, ya. Mantri pasar. Yén malu buka, malu pan tepuk jenang ci sekan, eh. Adi terem plégang, mah. Oh, apa? Plégang terem. Udah macam-macam, ci, wong pedagang di peken, cang lah kuasa di peken, eh. Nah, maaf, Pak Mantri. Né, pedagang apa né? Wah. Apa? Wah. Oh. Ji kudu, ini, apa nak beli biasa né? Né, atimbo, atimbo. Klumpung. Oh. Khusus untuk Pak Mantri Pasar gratis. Oh, gratis. Tapi perpanjang kontraknya. Do, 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 do. Nah, sih. Do, do. Né sebenarnya contoh bagi masyarakat tidak bagus né. Aduh. Sing ngawang-ngawang nganjeng Pak Mantri Pasar di peken sing dadi gitu. Pak Mantri Pasar nak memutuskan untuk suud minum. Oh, sini bae biasanya biasa minum, ah. Dah. Panjang kan kontrak beda bulan. Eh, Pak Mantri Pasar tuh mengolah komitmen dalam diri kalau madan marérén minum do gitu. Marérén minum engkén model. Ijo anak mau minum itu marérén. Lihat. Pasar contohnya. Eh. Lar, seken tuak. Ih, seken. Kan ci meliang. Ini jujur lagi. Kan ci. Ini pedagang apa né? Botol. Hah? Pedagang botol. Adi pedagang botol tadi. Eh, tuak botol lah, kok kena dulu Ceko Maria né gitu. Oh, botol ada. Botol kan, no? Oh. Aja kresek. Apa? Kresek. Plastik itu lagi. Aja. Ayo kresek. Siapa ada, Ci? Ci bisa ngomong, ya. Oh, ci bisa ngomong. Ci bisa yang Tanjung baru memunyi. Masa? Oh, coba. Adi munyi kuluk. Ini jelek-jelek jeneng dagang ini, kalau nak kanggo nyak inget teng mayah, gini. Iya, iya. Oh. Apa nyak ci mapedul sebenarnya? Obat luka. Ini mara jegég-jegég ini. Eh, beling-beling dagang beli ya. Hah? Beling-beling dagang. Adi beling-beling dagang ini. Beling-beling, beling-beling. Beling-beling, apa beling-beling? Ih, takut banget aku diperkosa, anjir. Eh, ada lu, eh. Ini ada kadua, ini adi kuat, ya, negak ini, oh. Engkén. Kan beda lah kayak orang begitu. Iya, nawang kene nak ada nang cepes. Apa, apa cepes? Apa, eh? Ini iban kan wani beleger aja kan. Yo. Wani. Wani. Aduh. Ternyata anomali ini sakit sekali mata-matanya. Anomali apa né? Tuung-tuung sama. Eh, cang jujur matakon. Kan kéké. Anun Gus D, ada muni gedén Gus D. Dia orang gitu. Hah? Dia orang gitu. Men pati. Eh, aku tuh punya. Eh, ci ngawag, ci ngeplok, nasi udah bagus tuh. Ih, udah bagus deh, Nas. Aso, Bo. Ih, jangan lah gitu deh, Gek Ira. Oh, Gek Ira. Gek Ira Sianita. Pantes madan Gek Ira. Kenapa? Gek Ira tuh Betara adi kéné lekad di bumi né. Oh, nih, aku nih. Ngapain dia beli ini nih? Gek Ira pedagang apa, Gek Ira? Yang pedagang jukut beli. Oh, ada jukut kangkung, ada timun, ada anomali tuung. Adi layu gitu kangkung ini. Nah, kan itu nih yang alih kangkung, makanya layu. Sekadar nak itu alih yang Eh, ben makelon nih. Kéngkén. Nih cambuk kadi ke tengah belus. Ciléké ulung aja banci doyong lagi bocah nak ngejek malu, cang nak. Nak cek-cek lu dagang nak sega besik. Eh, open. Kéngkén. Kenapa ya nih? Nih cek-cek dagang lu Pak Menteri. Oh. Ini pedagang apa nih? Nih. Yang ada belakang. Apa? Meki anggo lagi, Ki. Adi sing ada bener dagangnya di peken sana ya. Halo, aku mau ada belakang, kamu mau beli nggak? Eh, ada yang nelpon, misi halo. Ini ngadep apa? Laklak. Oh, gek ngadep laklak. Ali. Berarti laklak gek madep. Hah? Nah, oh, laklak ya, kan? Oh, laklak gek, eh. Laklak iya, Kak. Ini kan ada, nah. Aji kuda, tak ikat 400. Oyong, oyong. Ih, cai. Dong nu Déwa Aji mau buang-buangan ya. Déwa Aji. Jumah mana Déwa Aji? Bener, kamu ndak bang ibu, eh. Déwa Aji, bini ibu. Wak berdua memanaan nengil. Nih. Ini bongkar. laklak ya. Ada kok jalan kembung-kembung. Adi puun kéné. Ada puun-puun tuh kok jalan. Sing udah aja. Adi unti laklak gaé putih ubanan no. Eh, alah. Eh, ci sing dadi ci kéto. Cang nak makeneh kéto ring bumi to. Nepuk iban ci. Ci kuda deh, ci kuda? Ci 500. Oh, ané puun ci 500. Adi mudah, adi. Eh, né mahal né, mulus né mahal né. Oh, iya, né, to. 3.000. Adi bisa apa bedané 500 jak 3.000? Né mulus, né puun mesti. Ané cén pilih li. Oh, yén beli demenan ané mulus. Ané mulus, nah, to né jemak eh. Ci kuda? Sing kéné carané yén pang maan mudah tapi mulus. Oh. Ané to ané aji 500 to kurisin. Laklak apa, Bang Kuris? Eh. Pak Mantri. Iya. Demen deh laklak. Demen. Lék-lék lu lebih ngomong. Lék-lék langsung. Nah, coba nakonin bener mesti dagang-dagangan ini. Misi kuris, misi ubana. Oh, nah, nah, beda, beda. Dia mau dagang apa nih? Ah? Dagang apa? Jual diri. Yén kéto unduk, eh. Yén kéto unduk, eh. Gék. Atau kalau wi. Engkén. Adi mah pindah aja, Nyok, ya. Tumbén jani ada nyonyo ngidang gésér-gésér. Bener kéto. Oh. Eh, sekarang berdagang apa? Eh, dagang umbi-umbian, wi. Oh, umbi-umbian. Ya, nih. Adi layu, di. Ayo, nih, gini, ini apa, Cang? Itu dia. Duh, duh, duh. Yén nyi sing cocok, coba, coba kisi. Woi, duh, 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 duh. Ini. Ngilu, Cang. Coba beli kisi, Cang. Ada, nak, ya. Kenapa? Itu, nak, ini, Cang. Woi. Oh, itu jangan dua, nak, ada, nak. Eh, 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 dong awak itu di muka umum memberikan contoh tidak baik. Eh, kan jangan memberikan contoh baik, jangan masa dini. Yue! Eh, dong dini. Eh, yén ngido kéto sing dadi, yén né mara dadi, coba dini jang. Coba dini. Ah, dadi, saut entar. Ih, merasa jijik tau aku. Kenapa aku luka tau? Weh, maci merasa jijik, nyi ngencah masih kéto gisi. Weh. Ini apa judulnya nih? Nah, ngomong kokoha. Apa? Kokoha. Apa kokoha? Di sini ini anak gila, anak angkat. Iya, ngawag kan. Tapi nak kéné sebenarnya, jangan dadi mantri pasar dini. Ah. Yén ini pembelanjaan anaké gén aman. Oh, aman. Niki mauné jangan bating ada tuak, ya. Oh, ngan ut peti, ut peti, kan sudah. Sudah, sudah, sudah. Lo, lo. Engkén. Sing ada nak belanja né. Oh, konén, konén. Ané né bati né, ané ibi. Oh, bati né ibi. Ah. Mana dia Bagus? Ut peti suba ngaturang ring Ida Betara Dwagung. Suba. Tuak suba katurang ring Ida Betara Dwagung. Ah. Happy. Bang gitu marah jadi pemain pedagang. Oh, man pipis, Bu. Oh. Né pemain pedagang, pemain pedagang. Konén. Oh, konén. Makanya aliang nak pembeli, Bu. Sing gitu berarti néné nem kurang, anu, kurang menarik nih. Sebenarnya ya cang nak jani kan gua dadi mantri pasar nak kuang gaji, cang nak ke pedagang gitu masih. Dagang apa? Iya, cang nak biasa, cang nak bebotoh pedagang siap. Cén? Cén siapa? Ini pedagang siap, cang. Cén siapa? Anak niki, Bu, mak liu cang ngurung jumah. Oh, liu ngurung? Ngurung liu lah. Ngurung. Berarti liu lah siap. Oh, 80 cang ngurung jumah. Wah, liu. Oh. Liu Pak Mantri ngurung. Liu, Bu, makan jani ini nyak beli siap biaya ini, nah. Sekarang nih, galak saja nih Bang Duo menang, Bu. Né sing siap. Man? Céléng. Adi céléng? Céléng-céléngan. Siap nih. Yén né céléng-céléngan, yén cai keléng-keléngan. Enak kau. Makanya cakep gitu mereka dija-dija nih, teman. Yén Pak Mantri Pasar bebas dija dadi. Ah, sambil ngobrol. Eh, tapi kéné. Inggih. Nak tuni pas cang tangkil ke Ida Ratu Dwagung. Oh. Orang Ratu Dwagung kal kunjungan mai ke pasar. Oh, mai. Oh, sakali jegég-jegég bang di depan. Nah, melahang pokoknya kéngkén carané berpenampilan yang menarik. Oh, GWS. Apa tuh? Cekik itu. CGT. GWS. Eh, berpenampilan yang baik, nyanan yén ada nak mau belanja, ingetang senyum. Oke. Nah. Caranya senyum, eh? Senyum yang baik, iya. Sapa dengan halo semuanya. Kéné cara senyum, eh. Oke. Ayo. Oh, bilang gitu bungutnya. Bang menarik pelanggan tuh. Oh, ini caranya kan? Sing perlu gitu. Sing perlu langsung. Eh, jadi gini. Jani mapan nak suba tengai né alih-alih promosi melah bersih-bersih dagang cang jadi kena mabelanja. Jero, jero, makasami, durus, durus, mriki, mriki, tumasin peken tiangé mangdané ramé, niki pang polih ngaturan upeti ring linggih Ida Déwa Agung. Ya. Ada apa? Mriki, mriki, kuat, kuat, kuat. Melahan nyén, melahan nyén. Sekenak ragaé pang bersih pedagang mara ja. Niki mau bersih san dagangan tiang. Oh. Puyung sing ada dini. Sing perlu, sing liu ngalih bati bedik, kéwala besari. Ah. Harus ramah, ya, Bu, ramah liu pun ada, Bu. Ya. Ini dadong kira-kira ngadep aku mau ya sih. Aduh. Kok kayak bau-bau aneh gitu sih? Opa. Hah? Né nak malu idup, Bang. Sajan lemah tua. Eh, Dong. Dong. Nang ngudiang mai? Nang ngudiang mai? Yang bagus-bagus dia sini dia. Eh, Dong, mula kéto mau munyi cara ongék-ongék. Ah. Nén lu. Ijo lah né man makaplok rasa di kéné jani. Yén sing cai ngoleh cak sing nyak tinggal kéné ya. Beban ketelun cak sing pulas-pulas cai. Eh, itu bulu napu kamu nginang dong. Deh malu, deh malu, ci jeng awang orta né, nyén teka mai né. Iya, cucu dadong anak paling bagus. Cucu, cucu pidan kak jaman mitra ke dadong né. Awang ngomong. Dah cai macam-macam lah, kondén karuan, kondén karuan, idup jelung dan idup dang, nah. Dong. Yén sing ada né, bena-bena né, jeng-jengan ada sing cai né tegak bangka begini. Sing karuan, sing karuan ulian jelema né cang ada. Yén sing ulian mémé jak bapan cangé buang cang sing lekad, Bu. Ngawak ngomong. Kéngkén anu lah né mémé né kén bapané adi bisa ada cai. Tuh ulian lak-lak putih-putih itu. Tulisnya. Cicing gitu. Apa takoné? Dong. Apa takoné lak-lak dadong nak kelar lak-lak. Dong, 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 jelas dong. Bu expired lak-lak dadong. Eh, jangan, jangan salah. Aman sing jahat tadi ulian bodah badengan tadi. Oh, yén kéné ngidih banget sing duga. Ada lenyap, ai. Iya. Eh, wak tua. Bediké najer umur beli kalender, kita pasang kremasi hidup-hidupnya. Nggih. Sing dadong nak ngudiang mai? Eh, ngujang orang sakit bangkiang. Adi apa? Eh, bangkiang sing lah. Eh, dadong nak ngudiang mai? Eh, wak berdua do madagang, nyanan lain pembelian nyén. Oh, len bon. Nah, aja. Nyén tadi madagang di peken, cek udah cek repot saja, tidak enak tua, nenek. Eh, mulih, mulih, mulih. Kabeh buang, kabeh. Nah, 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 tenang, tenang, tenang. Bang, mantri pasar ngurus ini, dong. Dong, kan milu madagang. Kalau kéné nak khusus ngajak dadong, yén ané lénang mayah iuran satu hari itu nak 2 tali, yén dadong kekeh nyak madagang, nyak dong mayah 50 tali ngawai. Adi malah nenang dadong jangan. Ini men boné kéné mangsit kéngkén nak nyak teka ke peken, kan nyak mayah 50 tali mesti. Adi nenang, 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 nenang. Sing ngudiang? Oh, dadong siki. Iya, saya siki, siki. Sini, sini. Nah, ya, begitu nyak dadong mayah 50 tali. Oh, nah, iya, iya, caranya. Oke, caranya. Nyak mayah 50 tali kalau dibucul laku udah diri. Ah, iya, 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 iya. Sing, sing, sing. Ayo. Kemo, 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 kemo. Sing, itu dadong, itu, itu. Tuh, Bang, ayo, dagang, ayo, soalnya sing ada nama belanjanya, Bang. Dia ada nak itu. Ada, ada aku. Bermasalah, Bang. Nah, ini jero, jero, sareng sami, durus, tumasin, tumasin, tiang mriki, mriki. Bang ramé, tiang mriki, mriki, mriki. Mriki, mriki, mriki. Hai. Jero, jero, mriki, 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 mriki. Mriki, mriki. Oi. Memang aja. Niki jero, mriki jero. Oi. Dagang tiang niki jegég-jegég niki. Ayo, bang pedagang ya. Satu, satu, satu. Nih, lakar jukut, lakar jukut. Sawan. Niki, niki, ambil niki, ambil niki. Lakar, lakar, Mang Sali, Mang Sali. Ya, garut, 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 garut. Oh, Bos. Ih. Mriki, mriki, mriki. Oh, banyak mana dagang, Bos? Ayo, Oh, bagus, bagus. Royal, royal, belanja namanya nih. Wih, jegég-jegég saja nih. Ya. Wih, asik. Memang, ya, ya. Belah dagangannya, belah. Wéh, aman. Ya, liu mana dagangan? Terus, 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 terus. Anak kami mriki, nampekin, nampekin, nampekin. Wéh, demenan ati kéné nyak, konyang dagang né payu. Nét lah, nét lah. Awak tinggal ngesek deh. Nuben liu, nuben liu, nuben liu. Nuben bedik. Né mara yo. Yang ini liu mati. Oh, bon ati. Ini makanya demen. Yén bos saya mimpin pasar ini makmur dagang sama aja. Kayaknya kagak nyalon bepok dukung nih nah, dukung nih nah. Dia marah dukungnya kayaknya. Ben maju dadi mantri pasar bepok. Oh. Eh, Pak Mantri. Eh, ijo pipis ya, di dadi don dia. Pak Mantri kengken ya, Pak. Eh, Pak Mantri jawab. Adi dadi kéné nih, Pak Mantri. Pak Mantri tanggung jawab nih, ya. Keamanan, keamanan. Nén, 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 malu, nén, malu. Aku amun mayah pajak don. Boleh yang dia dagang apa ke kengken nih? Iya. Nén tuni, ada mundur ramé né nak mau belanja. Dia sih ngerti kok. Ah, sing kéto Pak Mantri né, né. Aji kéné sing né, sakti ya, kalau ganti ya, Ah, ini bahaya, Pak Mantri, ini bahaya nih. Nén, nén malu, nén, nén malu, nén malu. Yén nuduh sing ada bukti itu sing masuk akal kan lu. Nah, eh. Adi misi mau mantan kéto. Eh. Oh. Nah, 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 nah. Ini caranya jadi. Yén pedagang ajak makejang ini sabar malu. Mapan ada di wewidangan pasar tiang nih. Hah? Yang tanggung jawab. Yén cara sepidan-pidanan kain lah nih ada pipis. Sing kain, sing kain. Sing kain. Uli sekat dadong ini kadén. Ih, curiga aja dadong maksudnya. Iya, kan. Nah, ibu gitu, mantri pasar, takon. Padahal, dan semua pedagang, iya, semua ya. Ya, betul, betul, betul. Dong! Dong! Dong, kemudian dini ngejang canang, misi dupa, misi menatur harapan gitu. Dong suba bener yén nak mabanten kan di pura, mara mabanten ngudiang di kéné duur batu mabanten. Né cak ada takoné né dong, dong mau man madagang entu nih. Eh, Mak, Mak, Mak. Oh, eh, ini dadong nih, pemerah gaé nih. Pasti dadong nih gara-gara apa, kéné dipisah. Oh, kondén ada nak mau belanja. Tondén, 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 butak, malu, butak, malu. Hah? Pis liwat nih. Pis raga itu. Eh, eh, dah, dah. Dong. Hah? Nén malu, nén malu. Ida nih, yang dagangan dadong nih, kengken nyati nih. Ayo. Eh, ada nih aneh nih. Eh, beli. Busan cang sing apa, ada nak belanja kamu ini bisa liu pipis nih. Cang nak busan bo nakonin. Nipis jasan sih. Dadong bo ada nak mau belanja konin. Nih, adi bisa iyo liu. Eh, mai malu, mai malu, mai malu. Yang ngelah dadong ini, hah? Eh, Eh, kengken maksud dong, ah. Eh. Eh, gua pasti dadong lah. Eh, cari bareng. Eh, dadong lah, eh, saya. Dong, itu dong. Udah, Haji. Sakti dadong, ah. Eh, oh. Eh, jangan olahraga lawan saya. Eh, eh, nek. Kami lu, sih. Eh, tapi nek, nek malu, nek malu. Nek malu, dadi cang mau takon. Adi tuyung ci ban ci ngalih gaé di. Sing ngalih gaé di, di. Ayo, ayo. Ngayah. Ngayah. Né bo sing maan pis, né misi ampun muwut ané nyén. Aduh, ini gara-gara. Eh, Dong. Jani cang matakon jak Dong. Mapan dini di pekané nak cang lah kuasa, eh. Nah. Dong, orang ling duni sing ada nak mabelanja sakéwala, ngudiang Dadong liu sang aba pipis. Dong, ada apa né? Memang kabanten, dia malu tengah dong madagang, dan no. Eh, né, né, nyén lah pis ada liu, kéné ada pis. Eh, Dong. Cang ngerti anu dong né. Cara munyin cangé tuni lari ngaji. Né lén bang mayah 2.000, ya orin mayah 50.000 nyak, ya. Aja. Dagang dija nyak mayah 50.000 awai. Aja. Jani dagotang di KP ya paling liu misi pipis. Aja. Pasti ba Dadong aba pengliakan mainé. Aja. Ngaba pengeger. Aja. Ngaba bererong Dadong mai. Aja. Lemah apa néné nang tua néné? Apa néné? Aja. Konden. Eh, cai, eh. Cidong-cidong, cai nuduh-nuduh Dadong. Dadong nak madagang, sekan-sekan madagang ini. Dadong nak sekan madagang. Sing, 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 sing. Dadong sing ada sing maan madagang apa? Mai, mai, mai. Mai, mai, mai. Eh. Nak tua saja sing sedeng pedalem. Orin ban munyi sing dadi harus kasar mula orin. Jadi gini caranya lah. Jalan karena hang raga. Kéngkén carané pang ngidangin anak badan pergi kok kali ini deh. Dong, mulai jani jeg suud ba Dadong madan madagang ini. Duh saja nyén Dadong taén main nyén ajak magedi ada ini magedi. Bang, begitu ya lah, lah, kalah, kalah, pedagang, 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 pedagang. Gelang, gelang, raga pedagang, gelang, raga pedagang. Selang-selangnya ngajak nemu belanja. Was, was, ini, was, was, was. Magedi ngadéna, cuma, cuma, please, please, lah. Lah, cuma, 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 please. Lengo ngaba bererong, ngaba pengeger, mai. Iya. Yan coba tingalin lu, ada anu deh ketua kan. Sakit mas ngurus ini kan. Eh! Cek monista cai nyai jak makejang. Iwasin, iwasin jadi lah. Pangradanan wong Sumedang, rasang jadi rasang. Upah cai momo lobo. Lah. Jalan, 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 jani lah. Édéngan, édéngan, kawisésan nyai né. Wongan, wongan pekan ini lah. Aduh, aduh, ini kena sakit. Sing kéngkén, Lar? Sing kéngkén né? Sakit duur di batis gisi. Ini konyang gelem dagangan ya. Dah. Wis suweg WC ilang, ini konyang gelem. Mau melahirkan. Nak wani apa melahirkan? Ini jelema tua ni melahirkan. Hei, Dong! Dong! Dong mula sing suud-suud nundun gedeg basang cangé. Bangun lagi, bangun jadi, bangun, bangun, bangun. Eh. Yang ngedot nih. Jelema tua saja. Eh, eh, sing dadi pagigisan. Sakit bagian awak. Wah, saja ngudiang cang ngitungin sakit dadong. Dadong sing ngitungin sakit cangé. Cang ngudiang ngitung sakit, cing cang sakit padidi ke masih keramang, kan? Eh, pis pedagang cang ku silo ring dadong pada madan tontonan. Né jani konyang pedagang cangé nemu né madan kesakitan. Nyén bé ngelah ékan-ékan sejabin dadong, dadong itu seger. Eh, eh, eh. Cang tua néné nang. Aduh. Mara cang tua cang orang cang nyakitan. Cai sida sing cai nyakitan. Eh? Cang udah konyang timpal cai sakit, cai sing sakit. Eh, cang mulai makelo dadi mantri pasar ini nak aman pegane dini. Sesuka dadong teka mai. Konyang ada kéné aneh-aneh, dadong mulut lemu bisa ngeliat. Nah, jadi tuh, jadi, nah. Hei, hei, hei. Belum naik. Jangan ngelo. Hei. Adi berubah bukan di rumah sakit dia. Cang sing ngerti, Bli. Nak beli tuni biasa-biasa pedagang sana. Apa? Wah. Awak, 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 bijak, aku dua kong. Ampura, ampura, ampura. Oh, kéngkén carané jatuh ya. Ampura, ikan awak kan dia Ratu Déwa Agung. Duaning puniki kawéntenané pasar sakadi mangkin. Boya ja wénten tios sesukat niki jelema tua niki teka mai pipis pedagang mubah dadi tontonan. Mangkin dagangé nemu né madan kesakitan niki sampun ning ati kan tiangnya. Ini konyang sakit ini, ini kan sudah sini. Ini mau dadong ini, Bli. Cang jeg inguh atin cangé bané. Aduh. Wong werda dadong godong gitu. Hei. Nah, dua, dadongnya rame. Wah. Wah. Jangkah cumangkah kita wani kang awe jana ku. Makabehan makati kene ngelak. Mirip apa nih kelarangnya ini? Napi men malih sejabe ngelar pengliakan iki ngabo bererong mriki. Yén kéné bopan anak tua. Nggih. Pasti kok ngelarang ada nama ada anak pengalami. Patut. Bisa gitu kemudian je konyang ilang wis konyang pedagangé gelem nadak sara. Dagang ada bener di limang kali, ada di telung kali, pang lais. Nggih. Larang pengalami ada. Nandung kéné bukan man. Jenengé tua cakluk. Cakluk. Eh, dong. Gelah tersing ngelantang, sakéwala. Yan pinih tadi kita mau tilar. Matur wonten ing pasar Roma. Eh, mulih, mulih, ah. Mulih, eh, mulih, Ibu. Sing kita kremasi hidup-hidupmu. Yo, setan, please. Apa tuh? Sedon. Apa? Apa? Sedon kok. Nah, yén sing pekat ke mati dadong ini. Ning Bagus, udah memedih dah dadong. Di Cening Bagus, Cening Bagus ngawag-ngawag nih. Ida Dwagung nih Cening Bagus, Cening Bagus. Udah bidang ini di aku. Wah, jabo gitu. Anak bagus sing kita aja malu dadong tua apa ya tahu. Kalau madu kita kelawan usaha. Ngampura Ratu Dwagung. Sané mangkin para titiang tuun titiang kapitunang titiang ingkang kapadang titiang inggih saking sareng semeton sareng para panjak Dwagung niki. Nyén awal titiang ngranang buang sampah sembarangan. Tuh bisa menyebabkan penyakit kemudian tiang nyén awal titiang ngranang titiang. Celak kita malu naik marang utuh-utuh. Hei! Hei! Dadong gedang. Dadong gedang, Nyai. Adi dadong gedang. Kok bayar? Yén anu waktu sono ini. Mapan ada bukti. Makuah kalau watekan koretil. Hah? Kena kering ngedokang kasar. Nyang gelap pada dong, eh dong. Ini tadi deh, Pak. Maksud ngajak ini ke pati boleh. Aja. Wah, boleh. Pasti salah tapi nah ini. Salah tapi. Oh, gede, udah. Dadong ngedeng tutur, ini tutur dadong masih gua tutur. Sing tawang dong. Bukan nyén ané ngawé nang ageng cara jani né. Eh! Wih, itu dong tutur. Ayo, saya tahu aku. Cara nang ade kan. Dong kéné sesakan mau cai né. Dong kéné paling salah. Prabu né ini. Rita kalau cai bangun ada pada pasar. Suba cai daén maturan. Hah? Suba cai daén nyakupang tangan. Kiwa tengen cai nyakupang nunas ring Ida Betara Ranting. Duh, aku ngampura niki. Yén titiang kaji rasa pajak ampun. Aluh, ngurusin. Paling murah niki, cak niki. Niki tuh. Niki tuh. Kenapa, Bang? Aduh, punapi tiang niki? Nih, ini melawan tukang si nyamuk. Punapi tiang niki? Saya aku, saya aku. Nyai wong main keren gini. Balik semange. Diketok, diketok, urusin lemot tua, kan? Urusin lemot tua, aduh, jangan ini pada memandat. Nyamuk, nyamuk, aja kencang main-main, tulungin, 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 Dewa. Aduh. Ora sahana angadang ya, sira dalam. Asana dong ada, asana. Eh! Prabu Nista, ayo. Kéné sesuatu bukan saya, tapi yang bicara ini. Benar nih, cai ingat, ingat tuh dari mana di sana? Ingat kalau cai ke pasar, ingat aku nasi coy, bener-bener nasi. Nih, wake. Siang ada jalan, dadong gobak, sisian, sisian, bener-bener nasi. Sang sira malangkit peparangan kita, Ratu. Mas Raya kanti kelawan wong Sumedang kita, eh. Ada apa kita? Ah, tanding, tanding sira Wikrama. Ya, tanding ini ya, Bos. Pipis sama wakil namanya. Nih, jadi antos, antos. Iwasin. Oh, kalau dana, wong Sumedang. nadak peteng bumi itu gede. Dia rok-rok di sana. Wang gerakan kita mah. Wah, ada kita sira. Rakyat patih mangkala sangat. Amakana sida amak sisian sida. Nah, sida. Yan tuku sama kalau kapan kuwi, ha? Iya, iya, iki mau pada tempat kalau bukan sida. Iya. Jadi raga dadi manusa.